Yoo, assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanolu. N teerimaalu, m be ali bee kontoŋ na noo. Assalamu alaikum, maa ngi nuyu ñépp, suma mbokk yi, am di jàmm yi. N ko, Gambiyanolu, ŋa a miira saayiŋ daal waatoo siita le puru daal moolu niŋ i la family diyaamu, ali niŋ ali baadiŋolu diyaamu. Because Gambia ka taa ɲaameŋ teŋ saayiŋ, it is very, very sad, n na brother. N ka a je ko nte be dookuu dulaa le teŋ nak saayiŋ teŋ. Ŋa a loŋ it's almost 2 o'clock saayiŋ. Yes, 2 o'clock already. Talaŋ 2 siita le fo kabaŋ, you know. N niŋ moolu le be kacaa kaŋ Gambia saayiŋ teŋ, n be dookuu dulaa le. The first thing miŋ ye a loŋ ko wo ye n sila baake, a ye n niyo kuyaa baake, wo loŋ ko n niŋ teerimaa doolu le be kacaa la, bari n te a barracks-o fo la de, army barracks-o miŋ mu de. Bari niŋ ŋa a fo i si sobi noo le, i ye a loŋ exactly jumaa le kiliŋ ye wo, you know, maaɲaalu ke. Bari minnu ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka Gambia diŋolu kanta, i ye sii puru i ye moolu la niyolu kanta niŋ i la, you know, property, i ye video loo wolu le kaŋ, i be sii noo la fo i ka kirinti. Ŋa a miira the same mistake le keta nuŋ Farafenni Barracks. Saajakaalu ye wolu le jee attack, i ye a tara armyolu be sii noo la. Moo saba fo moo naani ye army kampoo bee penetrate. Wo faŋo maŋ ke issue baa faŋo ti nak. But the most serious thing is, n na mansa miŋ be jee saayiŋ teŋ, Adama Barrow, president miŋ be jee. Ŋa a miira Gambiyanolu ɲanta le i ye wuli. Ŋa diyaamu family le aniŋ friends-olu ye. Ŋa Adama Barrow bondi. Because n niŋ moolu le be kacaa kaŋ, you know, minnu ye a loŋ ko close family lem, you know, wolu doo, bunjaŋ fula, bunjaŋ saba, i be wolu loo kaŋ Senegal. I ka kodoo bondi Gambia ka a tamba Senegal, i ka taa koridaalu saŋ jee ka buŋolu loo jee. Saayiŋ ntolu diŋolu, mamariŋolu, mumuriŋolu minnu ka naa naŋ, wolu be juloo joo la le fo i ye faa daki, wo juloo faŋo i te a baŋ na noo. Wolu be wonder la le ntolu faamaalu niŋ kotoomaalu be nuŋ miŋ ne la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Tilimbaliyaa miŋ be nuŋ jaŋ fo i ɲaa maŋ a je baŋ? A ye a tara ŋa a je le, bari ntolu bee ka miira n kuŋolu la, n faŋolu be n na buŋolu loo la ɲaameŋ, n faŋolu be ke la kuu ti ɲaameŋ saama. N diŋolu la saama n ɲinata wo la. N na bankoo la kayiroo n ɲinata wo la. N ko Ala ŋa a tara n bee ŋa laa ɲoo kaŋ, Adama Barrow ŋa a bondi. Ŋa mansa feŋ ne miŋ ye a loŋ ko a be n na bankoo tanka la. Because kuu jamaa be happen kaŋ Senegal, nte niŋ ŋa a je faŋ kijoo le ka n faraa, ka n niyo kuyaa le. Komiŋ Senegal la armyolu faŋolu ka duŋ Gambia ɲaameŋ, i ka naa naŋ ka Gambia diŋolu muta, ka i juufara, ka i bondi Gambia faŋ, ka i samba Senegal. I ko itolu niŋ Senegal ye wo agreement siifaalu le sign. Wo Senegal la interest, wo maŋ ke Gambia la interest ti. Ŋa a loŋ ne ko de, kuu kiliŋ koyita n ma de, Yaya Jammeh niŋ a maŋ ke a la moo faa ti, Yaya Jammeh le fisiyaa baata Adama Barrow ti. Bayiri Yaya Jammeh, a ye time taa le, a karanta domandiŋ, a ka reason ke noo, a ka kuwolu suutee noo. Adama Barrow maŋ a bulu baa niŋ a maraa bondi ɲoo to. Saayiŋ teŋ minnu be jee saayiŋ teŋ i be ɲoo fuufoolu la. Ɲoo fuufoolu be keriŋ saayiŋ teŋ. Bayiri nte ŋa minnu loŋ, minnu ye a loŋ ko i ye koridaalu saŋ Gambia. Feŋ ne miŋ ye a loŋ ko a jana kaŋ Senegal. A koyita n ma fer, n faŋo le ŋa a je. Nataaloolu bee be n bulu jaŋ. Bari n maŋ lafi le faŋ ka i bondi. Nte duŋ nene maŋ naa social media puru ka diyaamu about bankoo la kuwo la. Bari ɲiŋ maŋ ke politique kuwo ti, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko puru ka n na life kanta. Ka mamariŋolu niŋ mumuriŋolu minnu ka naa naŋ, ka i dahandi wo koleyaa jawoo la, ntolu ŋa bataa miŋ teke. So ŋa a miira saayiŋ is the right time puru ŋa a try Adama Barrow, n be a bondi la ɲaameŋ. Minnu be a bala i be a fo la ko ali Adama Barrow bula a ye sii, i la nafaa i be wo le nooma. Bayiri i ye a loŋ ne ko Adama Barrow a maŋ a bulu baa niŋ a maraa bondi noo to. I be ɲoo fuufoolu la. I be miŋ soto la fo janniŋ i konoo be faa la. Bayiri i faŋo, i be jee le i maŋ tara comfortable le. I ye a feel le ko Adama Barrow any second a si taa noo. Ɲiŋ katee faŋo miŋ ka naa naŋ teŋ, i ye a jiki le ko 75% ko a bi taa le. Saayiŋ ɲoo fuufoo le be keriŋ. So nte ŋa a je le ko Gambia diŋolu, a mu ntolu bee la waajiboo le ti, puru ŋa n teeroolu niŋ n na family niŋ ŋa kacaa. Ŋa a je ko ɲiŋ mansa miŋ be jee ŋa a bondi. Because niŋ wo nte bankoo ka taa ɲaameŋ a maŋ beteyaa. Because niŋ i ye a jiibee hani ɲiŋ security reform i ka miŋ fo, it's long overdue. Wo le ɲanta ka ke i la first target o ti. Biriŋ n ka a je news armyolu ka, you know, i ka taa ka suuɲaaroolu ke. I be dulaalu loot la. Wo ye n kijoo fara baake le naŋ, definitely. Bari ŋa a loŋ ne ko armyolu bee maŋ kuriyaa. 75% of the soldiers, they are very good friends. They are good citizens. Bari kiliŋ kiliŋo minnu be kono, minnu ɲanta ka bondi, Adama Barrow maŋ wolu bondi. Wolu le be ɲiŋ kasaaroo ke kaŋ teŋ. Be pare Adama Barrow la mansakundaa be taa kaŋ ɲaameŋ teŋ. Niŋ ŋa Adama Barrow bula jee, ali mistake ti ali ye Adama Barrow bula Gambia fo a siita next election. Billahi, ali be nimisa la. Ali be regret la for the rest of your life. Ali be kuu je la, ali niŋ ali te a ɲoŋo je la Gambia bankoo kaŋ. Yaya Jammeh be nuŋ Gambia bankoo kaŋ ne de. A ye a kata le de, bari a la faaroo, wo le ye a la kuwolu bee tiɲaa. Yaya Jammeh, Kanilai, janniŋ a be buŋolu faŋo loo la Kanilai, a ye time taa le. Adama Barrow within 3 years, Adama Barrow lafita ka Gambia dulaalu bee le grab. Land be daa wo daa, ka a bee grab. You know, ka buŋolu loo dulaalu to. A la moolu, i ka a fo minnu ye a loŋ ko niŋ i ye pengu le, i be bori la, i be duŋ na, i be finti la. Moo bee be hustle kaŋ puru ka a je ko i suuɲaaroo, feŋ wo feŋ bi jee rek, i si a suuɲaa noo ɲaamiŋ. Which is very, very sad. And the sad part is, nte ŋa minnu je Adama Barrow bala, i ko wolu le mu a la advisor ti. Automatically, wo ye a tandi Gambia diŋolu la le ko Adama Barrow a ɲanta ka taa le. Bayiri advisor minnu faŋolu ye a loŋ ko i maŋ ABC faŋo loŋ. I ka miŋ faŋo fo i maŋ a loŋ. Wo moo siifaalu, nte maŋ a loŋ wo be ke la noo jumaa le la advisor ti. Niŋ n maŋ wuli n be nimisa la le de. Niŋ n maŋ wuli Gambia n be nimisa la jawke. Anduŋ ŋa a miira n be ɲaamiŋ teŋ is the right time puru n ka kacaa, ŋa ɲoo moyi, ŋa Adama Barrow bondi. Diyaamoo duŋ maŋ diyaa, nte maŋ diyaamoo noo, nte nene buka social media diyaamoo faŋ ke. Nte ka taa le n ka sii, n ka rajoolu lamoyi, n ka dulaalu lamoyi. Nte se wo le ke noo. Bari bii de niŋ i ye a je n be diyaamu la, ŋa miŋ je n ɲaa la, a ye n kijoo fara. Ŋa miŋ je n ɲaa la, n maŋ believe, definitely. Anduŋ feŋ ne miŋ ye a loŋ ko a koyita n ma le fer, fer.